Dija ada mangku patih nganggon sikat kloset ini, cang. Oh, ci dadi mangku, ci? Iya, mangku patih Désa Keroboh né. Coba ci sebelah dia mangku. Baca mulutnya. Mas tegah yang bubuk sakit, cang. Iya, menci. Ewah alih adan. Cang baru berpikir itu orang cang madan dia itu bingung cang alih ci. Di Bingas isi. Oh, bisa ditulis ci? IR. Oh. Kumis. Benar. Satiko. Benar. SPD. Eh? MBA. Oh, di kartu kaji di baju cang tuh dong, ci tuh. MM. Berarti ci S4, ci. Sing. IR, Kumis, Satiko, SPD, MBA, MM kan S4, ci, doktor, ci. Sing. Adi sing. Cang adan dan ban saja ngulah tuh. Oh, pendidikan ci ngulah. Oh. Maksud ci? IR. Waduh, artinya? Yo. IR. Di rumah. Kumis, Satiko, SPD. Samping Pura Dangkol. Pura Dangkol. Yang ini kan SPD, samping Pura Dangkol, ya. SPD, oh. MBA. Mantan Belandang Bola Adil. Oh, ci mantan Belandang Bola Adil. Oh, ya, itu. Itu malam, Mas. Itu MBA, ci. MM, ci, MM. Mangku das mau pecah. Wah. Sakit, sakit. Ini di koran tuh dong, ci. Ci. Ini sih serius. Mak mero makan ya, bubung. Oh, udah. Nu angon. Oh, nu angon. Oh, benar. Oh, gitu. Oi. Pantes kita kenal, ci. Masalah lu, eh? Ya, cang uli tunian kagum ke Ida Dané dini di Keroboh, kudang banjar kadén ci, kudang ribu kadén ci, pemedakné mai. Wah. Nah, ci cang hitung. Walaupun ci sing ngitung, ci ngelekek, ci jelema, ci jelema brengsek, ci. Ci jelema sing mikir sekegong, ci. Tadi yo pikir kan? Harus kepikir gumi seni. Nah, yo pikir jani. Lalu pikir. Oh, yang mau besik, udah liur ni, udah berpikir. Ih, ci. Halo, halo, ngomong, ci. Weh, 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 lihat, ci. Ini jabo pura. Tawang, ci, ni. Lakar ngamelang grongseng poléng uli Provinsi Bali, saat kerteh nama loko Bali, pancen awak, pidan ia muruk mengamelkan ngamelang bondés. Yo, cang takon sih, yo takon ni, kamu lengah ni. Takon, beri saya ngerti, yo takon pidan nak muruk, cang sing tiang temu. Iki bungut ci ngomong, aja cang ngomong, bungut ci kemel-kemel ci. Bener, apa nak kemel-kemel, jongkek? Mau lengah ni, mau mabuk di Gianyar, kau cina ni. Tapi cang di Gianyar, cang nyeman cermin kan jati diri, mesti macam-macam, ci. Nah, apa, Pak? Apa? Walaupun di gumin ci, ci, ci cuma mendirikan contoh yang negatif, ci. Sudah. Ijo jatuh perah, omongnya ijo dani ada nang siung, ci ngelepet, ci, nganggo sepatu, ci ke pura, ci, nyen ci ngatin, ci. Hah? Ngomong, ci, ngomong, ci, ngomong. Oh, boleh, jangan sepatu. Ini ci orang benar ngomong, ci, macam-macam, ci. Sepatu, eh. Di batis, eh. Boleh. Boleh. Nah, di kenas yang sepatu, eh. Beli, saya ngerti, beli. Saya ngerti, ya. Iya, itu dani semeton sareng sami ke pura apa, anggon? Aku nganggo udang, nganggo dasar, bukan kita. Menapa? Pakaian dinas. Maksud ci macam-macam ci orang. Di Jawa undang pakaian dinas, yang pakaian dinas yang pegawai negeri. Nganggo ya pakaian dinas, hansip nganggo pakaian dinas. Oh, ini kene-kene di bal sini. To madan TNI. TNI ya? Besok robo sama di rumah TNI. Oh, masa? Ya, Tentara Nasional Indonesia sing ini TNI to. TNI ya? Tugas nebo ibo. Berarti Bima Sakti ya? Ijo nak lo di robo lo. Iya. Ya, iya, Bo. Udah nak lihat Bo kena kasus nah. Wah, ya masih. Ya, ci. Jadi Bo ada timbalan tamu. Oh. Ibi, rauh tuh, bungut cang sedot kan. Kalau lapor ke polisi, semangku mau tahan deh dia. Sing, nah, kau tuh. Betul, ini tawang, ini cermin ini. Cermin ini, ya? Ini cermin perbedaan. Yang pakaian dinas orang di kantor, sing nak pakaian dinas tuh. Sing ada unduk sama udah tuh pakai pakaian dinas. Ada, nemu lengah nih. Bisa aja. Pakaian dinas, eh. Wah. Si mau tahu berarti bungut dia. Yang orang pakaian dinas. Oh, pakaian dinas. Ini mau sepatu. Mau sepatu. Yang takut tuh beli. Iya. Dan ini ke pura nak udah nih. Oh, nunas ijo mayatnya. Yang mau nih aja nunas ijo, nunas ijo, nyang kuda sedok hidup taruh lah. Sueco nih kena kowe. Onyang, Bang Sueco. Onyang nunas selamat, kuda sedok selamat kan Betara nih. Bingung Betara nih. Tapi bingung Betara. Apa alih di ke pura? Nunas ijo jaga pura. Memang nunas ijo bensik nih, pangraga diberi kesempatan untuk masih hidup bisa memayatnya untuk nak sebenarnya konsepnya. Cang biasa yang ke pura mababan. Apa, apa, Adi? Sing seruci mau sepatu. Apa? Canang ngekepit sari pernisan-nisan. Ya, metakon apa sih canangnya? Bunga. Bunga apa? Yang kangin putih, keluar barak, kauh kuning, kaja selem. Di tengah ada bensik bunga mula ketok. Sing ada unduk kecil ngai-ngai. Ada. Gumi ajak kuda penonton ini sing ada, ada bunga mula kéto, yén ada bunga mula kéto, né do suud madan barak. Bunga mula kéto don dadi bunga. Sing ada unduk? Ada. Bunga apa? Kemang rampé ada don pandan di bunga, kata-kata gamurang tong masih tengah maraga Siwa. Ya. Konsép orang itu. Oh. Angin. Putih. Lot. Barak. Oh. Kuning. Aja. Selem. Yén sing ada selem. Pelung. Itu konsép beryadnya. Walaupun raga berbeda-beda dalam satu konsép beryadnya, jangan pernah memusuhi orang yang berbeda pendapat. Oh. Itu artinya. Itu artinya. Makanya gamrong di tengah maraga Siwa. Oh, iya juga jangan gamrong. Siapa boleh gamrong tekan manusia punya. Nu muda gamrong. Gamrong. Yén ba tua punapi jero? Yén ba lingsir né gamrong apa sing? Bisa luklik. Maksud dulu. Oh, ya, oh, si, si. Oh, ci bungut, ci kemu apa ci? Makanya konsép yadnya di Krobok paling wayah bumi ini. Oh, wayah bumi. Sing ada seluruh Bali. Apa nih? Apa nih, apa nih, apa nih? Ojang. Oh. Ojang, ya, terang, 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 terang. Oh, ci sakti, ci ngerang, ci sakti. Iya, so. Oh, itu ngemut sih, ya. Ngomong ini siapa yang ngerang, malas gitu. Oh, iya. Ya, so. Ya, so, asal cara ngarangnya itu raja ngarang itu hujan. Ya, ya. Kemudian. Yes. Oh, kasar pemayaknya ada hujan, ada sabah nuwun. Nganyur merta pada malu. Dia marujan telih. Makasih. Masih, ya. Ruang tas resek dengan si yang Banjar Gede itu. Oh, ada semua di Banjar, masing-masing Banjar. Ya. Tapi nggak jangan beli kresek. Nah. Oh, iya, lu. Makanya di Bali ada dua konsép. Aduh. Itihasa, oh. Purana. Itu ada di Sakerti. Oh. Sakerti nama lo Bali itu ada dua. Ada memang banyak, tapi dua yang diproses dilakukan di Bali. Yang orang sini ada dua. Itihasa, Yén? Purana. Yang lénan. Lénan. Isin Itihasa. Itihasa ada dresta kelawan yang wisama. Oh, dresta jak wisama. Oh. Yang Purana? Ada babad kelawan yang sejarah. Hebat sih. Ya, mulai hebat ngajah, ya. Méléna, ya? Méléna. Iya, nalih dadi Itihasa. Itihasa saja kelawan sing beda serip, yén orang saja bisa sing, yén orang sing bisa saja. Contohnya? Pang ngerti. Benar. Satwara, satwara itu diada dimuat sedemikian rupa sehingga menjadi kebenaran. Tulun yuyu pecok, ya kebo saja apa sing. Iya, yuyu aman kepala ya kebo jelas bangka ya, Mis. Yén orang sing saja, dijo-dijo tulun yuyu pecok, cara yakin kebo. Wah, putih. Yén orang saja. Bangka ya. Ya, kebo bangka, pang ngerti. Oh. Bilangan genep udah. Jelas 2, 4, 6, 8, 10 dan seterusnya. Benar apa pelih? Nyén uning ida dané ini mula motor bilang genep. Ada, ada nak orang pelih. Dia ci jebul. Nak meceki. Maksud dia? Pak, milu sik meceki, aing begenep, jak lima, cok. Milu sik meceki, aing begenep, genep, jak lima, cok. Biasa. Yén bener yéh. Belus. Seken. Seken. Ibi cang mamancing jak cucun cang, dua rumah cang, das pejabut jak cucun cang. Masalah sih. Seret cang mamancing. Dek, apa ta nyuk di kajo nyuduh kata. Kan mulu nyuduh aja. Lek dia nyuduh orang. Memacut dia. Nyublus. Aduh, buat gini. Gumi sih ruwet agung, gumi ruwet. Oh, agung. Men kena api. Oh, jelas pun, mungkin sakti pun. Seken. Seken. Bupati desa madan di Runo, di don mah itu. Oh. Beli meniak punya nyu, beli awak udah beli mana sepun, ya. Iya. Ada sih kena api. Iya, ya. Tadi ada sepun orang. Wah. Iya, masih sih. Itu nak lingsir. Hah? Beli melukat dia. Tuni cang melukat, ulian né gelem né pangcin awang. Nigin melukat, bara, aman ci melukat, mai bo buka nyoh gading. Bila mau lengah. Adi tidak lingsir orang ci lengah. Sing lingsir ci lengah. Beli ni lengah. Adi jangan lengah. Iya ada bungkak mesti nyoh. Maksud ci kan? Itu jenis nyoh bungkak kan. Bungkak kan bungkak. Dia jenis nyoh, dia nyoh. Jodoh bungkak si nyoh. Stres cara ya, Ci. Dia ngomong saja kalau langsing beda trip, tidak nak orang saja bisa beli. Oh, iya, udah orang saja bisa beli. Rumah di Gianyar. Di Gianyar, mana? Takut, Jang. Oh. Di mana ada upacara, ada tuh. Benar. Di mana ada upacara, jam nah, mau dulu kata kawan. Oh, iya? Dari mana ndak tahu, saya mana ngerti saya di. Oh, udah dia nama dulu tuh. Mana saya ngerti, Ci. Dia nawang udah apa? Ini. Oh, iya. Di pura. Iya, nah, udah kan mula bedas di pura. Ada nak di WC udah kan? Masih ada. Apa yang mana rumahnya Pak Bara di sini? Masuk ke sana, Dik. Mana saya ngerti namanya Pak, anu itu, Pusi Bara, ndak ngerti saya. Oh, sing nawang. Udah lama di Bali, udah 1 tahun. Udah punya istri tik jentik. Wah, tik jentik itu apa maksudnya? Enak, udah orang kurangnya cantik, udah orang. Oh. Tik jentik. Oh, iya, nah, saya tuh setu. Oh, iya, iya, sesuatu. Teka, teka. Sesuatu itu, oh. Oh, tuh, tuh. Ini durus, durus mamarga. Terus jadi maju. Pendo, pendo. Pendo, pendo. Karena Madura udah ajak gerak jalan. Jadi macam-macam. Nah, Madura itu bagian dari NKRI, patuh Indonesia. Ya, nak Madura ajak gerak jalan, ajak kalah. Ayo, bisa kalah. Coba enak Bali. Iya. Siap gerak. Oh. Maju jalan. Satu, dua, kiri, kanan. Nak Bali. Oh, Bali. Coba nak Madura. Iya, nak Madura. Pendo, mon. Oh, siap, siap gerak. Maju jalan. Sri, sri. Nang kena. Su, setu. Ya, ya, kan duluan. Tapi jangan takon di sini. Hah? Ci ulian ke, ci. Ci nawang cang gajah majang di dini, di apa adane di Dalung. Hah? Dipisahkan, cang di ajak cemia kan jak Madura, apa masalah ci tu? Niki, niki, ngerokok. Masalah ngerokok? Mas, masih apa korek? Oh. Pinjam koloknya, tang, tang. Ya bener apa bang, ci korek? Apa colok celurit kusuan ya, yo? Apa masalahnya colok? Madura, colok tu bungut ni. Oh, bungut lagi sakit lagi. Iya, cang, ya, buang lagi. Oh, makan itiaso. Betul, itiaso. Saya ada di uluk-uluk, saya ada di sing uluk-uluk. Masa ada di uluk-uluk? Loh. Sing serius. Nah, seni ada di uluk-uluk. Oh, nah, seni. Kuburan ada di uluk-uluk. Eh? Musuh sih. Saya cakap dah ni. Ah. Ni di bumi tak mau ni, unyang ngawang ci. Biasa ci uluk-uluk kuburan ni. Nah, cakap ngaku dah. Biasa. Entesan biasa uluk-uluk. Oh, entesan ada kuburan ci. Biasa uluk-uluk ci. Number one in the world, jegeg paling, paling jegeg. Bungut jebol ni. Jadi mangku ya. Entesan bungut ane aman buaya tu. Bungut jegeg aman buaya. Salah lihat ni, waduh-waduh ni kena ni mana. Ini kurang jangan ni. Ini orang, kurang ci. Yo malu. Weh. Sing sabar dulu ni. Tu, tu kurang gitu. Tu madan itiaso. Oh. Ane madan Purano. Nah, yang lain di Purano. Ni madan Purano. Nah, ini jadi, ini jadi Purano. Ada odalan. Ada wali. Ada wali. Oh, ada karya. Ada puja wali. Nah. Ada nak madan ane ngusaba desa, ngusaba dini. Oh. Kena Bali ni upacara jak banten dia bawa tanah bawa langit. Oh, nak Bali mula harus dasarnya bawa banten. Ya, banten, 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 banten. Bak nak Bali sembahyang pang telu menurut Weda. Oh, nak Bali. Menurut Weda. Pang telu. Telu. Di gegen. Jam 6 semangat. Oh. Jam 12 tengahnya. Benar. Jam 6 sanjo. Ni, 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 jadi jam kuda ni nak sembahyang ni. To madan seremoni situasi kondisi desa kala patra mawa cara. Oh, nak Bali. Termasuk dresta juga di sana. Oh, dresta ada. Ya, saya tadi ngubah dresta, Bli. Saya tadi. Bani beli ngubah dresta. Saya bani. Bisamo beli ngene. Apa bisamo? Ada, ada hukum yang tidak kelihatan. Oh iya, ni madan bisamo hukum yang tidak kelihatan. Oh, nak kena itu ngajak kalau yang betul gitu kan saja pasti. Oh. Dan orang saja bisa sing. Benar. Dan orang sing bisa saja. Oh. Saat keti nongol loko Bali nih, nih. Nih. Keberangkatan dari Bali Mandara. Oh. Program dari Mandara, sing ada hubungnya ke politiknya, puronya. Oh. Yang tidak pro Bali Mandara dan jadi adanya program adalah pemerintah Provinsi Bali nangun Sad Ketih Loka Bali. Dan wénten hubungnya ke politik niki tiang asli sumbangan daripada Gubernur Bali. Dados request mereka. Pura wénten hubung politik niki. Benar. Mungkin sama politik ke puranya dan ini. Sira dados melakukan program sana, nunas sumbangan. Oh. Sumbangan apa itu programnya tadi? Benar. Malah wong karya mereka, mereka maan gratis dan pipis. Nah. Bondrés gratis, misi pipis yén kumis kemu. Oh. Yén tanggal lian mah ndak tahu saya. Bungut kita. Makanya nak Bali. Iya. Sembahyang. Apa dulu? Seremoni situasi kondisi di kala patra mawa cara. Benar. Tuh. Oh. Kéngkén nak Bali sembahyang tadi siap. Nak udah sembahyang siap. Yang ditinggal nak Bali sembahyang gelur-gelur. Biasanya. Coba cukup nah. Iya. Di pura ada tuh kan. Aduh, taruh. Woi, sembahyang ni perkara lu, waduh. Oh, siap. Sing ada asal pinturane sultan sareng kami ngiring asap-asap kang duwe atur sembah rito kang pramakawi. Oh. Siap, mapapa. Nggih. Ape selan mati. Nah, sini saya tunjuk. Benar. Siap. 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 Oh, betul. Ada alat yang mengiringi. Betul tadi. Tadi. Ya. Dogen besuang kuit. Ada alat. Ada alat yang mengiringi. Alat, eh? Bajro, gento, leneng. Oh, melenan nih. Itu patuh adanya melenan. Oh, iya, bajro. Bajro itu nak lingsir, Srimpu, Pandito, Resi Agung. Brano. Brano. Itu bajro. Oh. Iya, gento. Jero mangku. Iya, leneng. Dagang es. Wah. Oh, dagang es milu. Iya, nih, ada leneng jero mangku, leneng nak lingsir. Jalo. Yantro mantro sing patuh. Melenan sih. Suara sing patuh. Oh, iya, iya, iya. Nak lingsir. Oh, iya, nak lingsir. Nir. Oh, nir. Nirwana. Seluruh masyarakat desa adat Kerobokan masuk surga lah di kau. Betul, nir. Dengan banten yang kau aturkan, banten berakar dari Brahma. Benar. Menghormatilah banten. Oh. Do nyoh mun banten, mapan banten Brahma. Duh, banten dan raga wae. Oh, kurang kita nyuwun banten. Biasa, biar mangku sing ngenten banten sih ada banten apa keberangkat dia. Oh, gitu. Banten itu lahir dari Brahma, menghormati Brahma. Brahma, entah lagu banten. Oh, pencipta. Ya. Benar. Oh, mak, ya do yantro, ado mantro. Nah, iya, yantro. Yantro, mantro, melian-melian sih. Melianan, benar. Lingsir, nir. Nir. Nirwana. Nirwana. 100.000 tuh. Apa nih? Nah, itu kan sekali lah. Wih, Bu, ya, itu ada Nir. Gratis, so, nir. Nir. Oh. Ya, jero mangku. Jero mangku. Tak, ning, tak, ning. Ada artinya? Ada. Iya. Nek kutak entung, ning, ning, duduk. Jero mangku. Ning, tak, ning, tak, ning, tak, tak. Ning, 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 ning. Ini seket, ah. Sing benar-benar. Nah, yang udah dua kali wek, kemudian tadi mangku ngerti, nah. Yang dua kali wek sekiki, ya. Leklek, leklek. Wah. Oh, itu. Kau cem ada mangku, nih, oh, sore ini loh. Bi ben tangso nyetak mangku. Masa? Iya, tangso jam dulu gitu. Oh, jam dulu ini mangku. Anu, meragat, cabut. Oh. Tahun 85 berarti. Oh, gitu, betul. Jero mangku, ceng mangku tuh. Oh. Jero mangku tuh. Itu jero mangku. Sutri Betara ning mangku, Putri Saropta. Oh. Uli Destar, tawang. Oh, Uli Destar, tawang, jero mangku. Muka, nih, sing jero mangku, nih, kerang Ruso Pradana, masak di muka. Oh, Ruso Pradana. Jero mangku, Oh. mau kobong, semangah, mau batu, nangko, masak, duri, arap, mentek, ampuro. Oh. Ini, nggih. Ampun, arap tuun, arap, arap tuun, macan. Iya, kok gini untuk ya. Gumi jadi kengken carane raga ngejaga. Papan gumi, weh. Lan tinggal di tongos. Bang Benang. Jadi orang besu. Ya, aku orang besu nih. Dulu nih. Dulu kampung tuh. Jadi pesan ganti. Jadi pang luung, ayo tongos. Liak biasanya dia calon orang tak liak. Yang mabrik liak cuma sih. Bisa kan deh? Ya, so. Ya, masa sih bisa ngeliat, Mis? Kurang onyang yang liak, so. Onyang bisa ngeliat? Kurang yang liak. Oh, kurang sih bisa ngeliat. So. Oh, panak sih. Malah mulut di dia. Jujur sih. Wah, ya sih nih. Jelas. Tadi terang gini lampu sih kampung dulu nih ya. Baru kayak liak langsung serem gitu. Sing sore. Sing dadi ngematiang lampu, sing dadi cangnya dan jaki. Jangan terus terang, saya balik, jangan gini-gini. Jelema enduk nih. Tadi lu lagi. Liak nu kene nya oleh. Ini macam-macam. Ram, ram, ram. Pokoknya ulih keken pernah si menjaga ditu. Si menjaga ditu, cang menjaga dini. Ayo, aku menjaga, kita sing apa-apa. Ini nawang, ini ada seken, ada liak teko. Ada unen-unen teko. Yang ceritanya buat tepuk liaknya apa sih? Sing tepuk. Sing tepuk, kena. Sing tepuk. Weh, halo. Tepuk jangan, nah. Kamu yang tepuk jangan. Adi orang ki mau nyenjang di. Ya orang mau nyenjang. Orang. Oh, mau nyenjang orang. Ada orang, nah. Ya, ya, ya. Aduh. Oke. Adi, dia ngomong ya, Adi. Oh, sing ada yang ngomong. Kasar lihat tuh dia ngomong. Iya, ya. Kasar tepuk sikat, wah, dan macam-macam itu, nyewok gitu. Apa dia polisi kayaknya? Adi juga polisi. Lemo di tengah itu. Kapolres jangkut, jangkut Polres Badung. Aduh, situ kawannya liak, nih, jo liak, nih. Nih, nih, tuh. Ini kan terus terang, si kan bisa melihat nih. Mau timpal dia jatuh, nih. Oh, si mau timpal, si. Timpal, kan, bener, tulis sangga, enggak ada di atas, nih. Ada orang waktu sangga. Wah! Ayo. Ayo, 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 ayo. Si, si, si. Sekan, sekan. Lantang itu, tahu kan? Oh, iya. Sekan masuk sih. Gini, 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 gini. Oke, oke, oke. Yang biasa nih, Bo. Oh. Yang di Kerobokan nak lemo orang mau hebat-hebat di Kerobokan. Hebat, eh? Iya, balian, balian itu mah kacau, balian di Kerobokan, eh. Masa? Iya. Balian dong, dong balian dua kéné. Dua. Dong, dong dadi balian sakti, balian selamat alih. Balian selamat. Oh, iya, balian sakti bisa bangkau. Iya, balian selamat. Selamat terus ya. Mesti dadi balian, ci tuh, mesti dadi balian. Iya. Eh, balian ada dini. Oh. Nyetak Betara ada dini. Waduh. Aduh, nak nyetak Betara di kobokan. Eh, iya, dalam. Manusia. Wah. Coba tahu aja banyak musuh orang, kan? Sabar dulu. Ini baru lén. Eh, di griya dalem nak nyetak Betara tuh. Oh, di griya dalem. Jadi ya model ya lu, bro. Tadi gini, gitu. Iya, iya. Janganlah ini mesti hati ya, dan panah, iya hati aja jadi orang. Oh, benar. Umahné delod ini. Oh, aduh, di bang sih. Iya, adi, iya, mana sih? Singa tua angker kerobokan. Oh, apa angker itu? Anak kerobokan. Oh, angker anak kerobokan. Emang cén angker ada nih, angker. Ini angker. Aduh, ada ketuanya angker. Keluarganya ada. Ini ada dia. Mana setonen kuning? Setonen kuning ada di Cigalung ya. Tuh ada. Oh, Galung ada dia. Tuan Galung. Oh, berarti ira kewalahan asal nganune. Yén cang terus terang nih, masalah pernatagan cang sing ngerti. Benar. Jadi yo urip cang menapa ya hebatnya lihat di kerobok ini, Bos. Oh. Jadi, jadi mari. Yo, yo, oke, Bos. Ini gini caranya, Mis. Hah? Eh, oya, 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 oya. Udah, udah, pocang kita aja, mall tuh pocang, mall. Jadi, ya usah, udah, jangan ada apa-apa gitu. Nah, ini kejarannya nih. Joci ya, apa ke kudian aja, apa ke boci? Ilmu, sah. Nah, ilmu. Lu mancing tuh. Lewat sih, lewat sih gitu. Lewat di mancing itu. Kemasukan ilmu nih. Ada. Ada nyambung nih. Itu liak ngerti bahasa gitu, Ci. Bahasa liak, kamu bahasa liak, kamu bahasa liak. Eh, ini suara. Ah, ngerti, boyo. Asal kalau motor kan ngerti, yo. Oh, jangan itu saya di tengah selfie, selfie, jangan selfie. Oh, selfie, jangan, selfie, jangan ya. Wah! Waduh, sidik terus sama aja. Oyo, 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 oyo. Selfie, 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 oyo, oyo, oyo. Yang pengantar tuh. Oh, oyo, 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 oyo. Nah, udah, udah. Iya, Ci. Aja saya selfie, Ci. Oh, selfie, Ci, selfie. Ini ada foto. Apa sih dia foto? Ngomong. Wow. Jadi ya polos, jadi gumi maju, gumi lebih liar. Sini mau cici. Iya, ngusir, ngusir pihak kene itu gitu. Ini kene, Bang. Iya. Ayo, Bang. Ini pakai kain cici ini lah. Hei, ya cici. Macam-macam. Alin nasne Nyoman. Wan. Hah? Paman. Mang Galung, tulung aja nih. Atang lihat keroboknya, Mang. Jani yang mungkin saten ci, ci apa nyi nih jadwal? Alih. Jangan sing ngerti. Alih guru bila perlu sekolahnya, Paman. Jangan sing ngerti ke nyai, nyai apa cai? Paman. Bila perlu. Ya, Mang. Hah? Alih, Mang. Alih. Au. Jangan alih. Bagian perliaan itu. Benar. Mana? Ayo. Alih. Oh, iya, Mang, sini. Iya, Mang.